Good morning makosana papira kuti masiku tengapo osapezekapo pano pepani nyengo ya mvula ino zimapezeka zonotitika tinoti panikizike so ndikumunda kuzokalima basi tumangozwira koma nkhani mutabwera nayo pano pa mwachangu changu tisachite kuzedwa so nkhani yokhuzana ndi bungwe la Hrdc labwera lilolo ndi kuchallenja boma akuona kuti no ino adipi musatopyeze ya mazepanazo simungaropyeze feo sitinganzinzimere nanu ya akhala mademo feo tikhati kutani tikumenya pansewu ndipo muti mva kuning'ina kumakamba zoti kodi divi inaopyezaso Hrdc mwina mnazitsatira simunazitsatire chabwino tifotokoze motere kunena kuti no kungoyamba loweruketi chipani cha divi chinapangitsa msonkhano kunchalo kuchikwawa akuti msonkhano othokoza anthu kodi anaiso afford DPP ali Blue Alliance kuthokoza anthu kuti anavotera kutsatira zimene zijazi kumene kuja kunayankhulidwatu zinthu tikuonetsani zomwe zinayankhulidwazo ndipo tisachitopita patali ayi tingomvera kapata kakaka kameneka koma ndingofuna ndichenjeze ku Hrdc zimene mumachita ulendo uno kulibe mukumana nafe musewu ndipo akakufunsani maprogramu mamawa ni mamvera amakupasani mafunso nthawi yonseyi munali kuti simmayankha chifukwa tikufuna kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika zimene alonjeza zitheke maprogramu amene apanga a finance minister ku parliament onse atheke zonsezi kuti zitheke sitilola wina kuti atani achinge mukumana nafe musewu chabwino mmene tamvera pamenepo komanso ndikuti konera limodzi kumafunsa kuti ni ndani amene yutu ndi mmodzi mwa akuluakulu aku chipani cha DPP mamembala amene amatchedwa kuti no Mike Beni Chitenje ndipo amayankhula pamenepo kuperekatu maonenge Hrdc musarotikanda ifeyo yaye musarotikanda dala pansana ndetithana nanu ulendo uno last time tinakusiyani koma this time around sitikufuna motani musokoneze kutsatira zimene zizitu pamene no bungwe la Hrdc motsogozedwa ndi amaiko kayatsa abwera luleloli ndi kudzayankhula kunena kuti akuti a DPP simungaropyeze yayi mazepanazo zinthuzi ifeyo tikhati kumenya mademo chaposachedwa pompa zinthu zikakhala kuti no sizikuyendetsedwa bwino ndi bomali ngati boma silikonza zinthu tikhati kumenya mademo ndipo nomumva nafe kuning'ina palibe zopyezana chane chifukwa chonena kuti ifeyo tili ndi ufulu malamulo akutilola kuti tikhoze kupita pansi ukamenya mademo ndeno simungatiletse simungaropyeze tikhati kumenya mademo kumene ndi zilinganizo zimenezo zili mkati mokonzedwa kunena kuti no ngati zinthu sizikonzedwa apa ndikuti khati ukamenya mademo ali titino sizudzika komano zikuoneka ngati manong'onong'owa magayiwa akukonzekera ndithudi kuti no atani akamenye mademo ena ake ndithu ndi mmene akuyankhulira yonse mutu koma kupereka challenge ndithudi kuti no sakuopa faiwo ndi bungwe limene amayankhulira Malawi koni sizonena kuti boma likukwanitsa zimene linalonjeza ndipo yo ndonena kuti alirede kumenya nkhondo alirede kumenyera nkhondo a Malawi akunena moteromo ayi ndetibwerere no pang'ono tsopano ku zimene anayankhula Mike Beni Chitenje uja akukamba zonena kuti ino musatiyambe yayi endisoyamba tungakhale Peter Mutharika so anayananena kale kuti no inuyo to ya Hrdc ino musandikandekande yayi mwandiveseseti musandipase pressure ndithana nanu this time around ulendo kuja ndinakusiyani ndi zimodzi zimene akuyankhula ndani Beni Chitenje makusana let's be real tentizikambani zoona zokha magaya wa DPP wa akhala ndi kuti nomboma close to 2 months pano pari kunena panopa miyezi iwiri kuthamangira miyezi iwiri Hrdc yaruluka ndikuyamba notsopano kuzunguza kamba kuyankhula chakuti madzi kulibe yani mafuta kulibe ngati simukoza zinthu tithana nanu ma threats I think that's wrong kulakwitsa kwambiri fachane mulamuliro ujawo wa Lazarus chakwera 5 years for 5 years magayizi zaka 5 Hrdc sinaoneke ya zoti soka yakuli Hrdc sili madziwa amene timaona akutuluka anali na boneka lindo DC kunali ndeye kuti kayanda achina ndani kuna fans imene maruka inali imeneyo achina Jenaja achina Edward Kambanje fans yomwe maruka inali imeneyo
magaya ku Malawi freedom fighters achina kinka makoloni ja fans imene imaonesa kuti kuvaya pa ground kumaka question ndi anthu ndi boma inali imeneyo HRDC simaonekapo zoti akuti kaya kuli HRDC chani tinaiwala endi zinkaveka zono kuti magaya namwe HRDC mo anapatsidwa rwina kukagwira ntchito ngati ama diplomats kunje kukagwira ntchito ku embassy maembasi aku Malawi maiko akunje achina mtambo ndajana zapezeka zono rapatsidwa maunduna chani silence chete mpaka anakuamba nthawi manager mpaka kumazafika nopa tangosintha boma magaya 2 months yeni magaya amba kale kuvuta simukuza zinthu ngati simukuza zinthu tithana nanu chani ino makabe ndemukuona ngati no magaya wawo azingokuyang'anani choncho this is unfair treatment, this is unfair judgment in as much as iwo amagaya wawo HRDC ali ndi ufulu rakhoza kumayankhula kuti akumenyera amalawi maufulu zomwenso ndi zabodza koma ngati ali ndi ufulu umenewo kumano ndiye kuti no this is not the time magaya 2 months simungapezeke zonena kuti no myezi iwiri yokha ikolope nyasi za zaka 5 ndizoona zimenezo nyasi za zaka 5 zimene boma la jera MCP linakonza likuzikolopedwe ndiye kuti no ndi DPP wa 2 months magaya. I think that's not fair. Fedi magamba zonena kuti give them at least 6 months mwapatsa 6 months or 1 year chaka chimodzi ndicho chanthu ndifande kuti no tikalowa mu farming season ndi tikatulukamo mwayiona nyengo yolima mpaka ukatuluka chaka chikamatota chaka chimene mwapanga perform bwanji ndikumabwira ndikumazamenyano chani machenano ma criticism jancha koma kumabwira panopa tikamenya Mademo ndeza ma challenge ndi awa magaya wakonoti ifeyo sitikufuna zonena kuti mupange Mademo sizolifala kuti tikufuna kuletsani Mademo koma chifukwa chonena kuti Mademo wasokoneza sitikufuna mubweretse instability so pamene magaya akugwira ntchito molimbikira kuti mwina mwake tikonze apa ndi apa aziyambaso ndi kuti kumayang'anaso headache kodi magaya kuti chani kunseuko kodi tamverana kuti chani amene distraction sitikufuna zimene zozo asiyeni magaya akwanitse zimene iwowo analonjeza akonze zimene akuyenera akonze osati muzibwera pano ndikumasokoneza so ukuku ndi kubweretsa chisokonezo awawa si Mademo ndi chisokonezo endi ifeyo chomwe tikudziwa nchonena kuti magaya awawa even kuti apite pansewo amalawi sangatsatire ifo chonena kuti no tuchilozuwa kale zoti izi nde ali ngati ndaganyonso ndipo munavako sena kuti magaya awawa ndi extension ya MCP zimakhangati zimagwira nanga si nthawi ya MCP samayankhula MCP yatuluka sopanapa ndati ndrama tinatake basi kuti no basa zizunguza. That is wrong. Ngati mamenyera maufulu a Malawi kuli nkhani zambirimbiri azimayi kaya ndoti kaya kumenyedwa makomo gender based violence zimenyerani maufulu nkhani ngati zimene zonse kuli kaya nkhani zaina kwamba za misewu ngatayirana miwaja amapita do at least something like that. Koma zone muzikhala pasi nkumanena kuti no simukuyendesa bwino dziko. I think that is wrong. Kodi kumenyera ufulu ndi kuti ndikanda kulimenyana ndale okhaokha kapena mukhoza kumayankhuliraso anthu amene apezeka zonena kuti iwoga alakwiridwa ka anthu amene iwoga ndi ayosedwa muzintchito mosapa mesa ndakuti mwenene muziyang'ana zinthu ngati zimezi imene moto ndi mene zilili ndi apa paseti yankhulaponso zambiri ngonena kuti no ngati muli maganizo ena aliwonse mukhoza kuyika mu comment section koma kwayikaso ndi kuti mulemekeza maganizo anzathu akuti